Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Jumpa lagi dengan Safa Channel. Aku mau makan guys. Dan aku hari ini makannya cukup pakai ini dadar telur dadar. Lalapnya apa ini? Bawang putih, bukan bawang putih sih. Ini bawang bombay apalah. Katanya biar batuknya sembuh guys. Terus di sini ada sambal dan nasi putih. Udah gini aja guys, simple seperti di Indonesia ya kan. Dan aku udah cuci tangan ya guys. Sebelum kita makan kita baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Lebih suka yang simple-simple. Kita cobain guys, sambelnya sama telurnya dan sama nasinya. Dan ini lalapannya. Enak. Kayak gimana ya rasanya ya? Kayak ada manisnya. Katanya bisa pengobat batuk katanya guys, tapi nggak tahu. Enak. Telurnya gosong. Apa-apa. Dimakan sendiri. Nasinya tuh gampang seret guys kalau nggak pakai kuah. Itu aneh deh, nasi apaan ini aku juga nggak tahu, kecil-kecil. Enak kan? Kan kosong guys, dan ini telurnya.
sawah. Habis guys, alhamdulillah habis guys. Aku mau minum dulu. Udah ya guys, aku udah kenyang, aku selesai makan. Aku mau minum obat, masih kurang sehat guys, tapi udah alhamdulillah udah enakan. Segitu aja dulu ya guys video makan-makannya. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe. Oke guys, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.